according to news currently making rounds on the internet, olu jacob is dead. although this news is still conflicting as his wife also came out to say that her husband is still alive. this is what the wife said. the legendary actress joké silva, who is also the wife of olu jacob, has debunked the rumors of the death of her husband. according to news making rounds on the internet, the veteran actor was rumored to be dead. however, in an exclusive chat with the punch, joké silva said her husband was hale and hearty. She said, don mind dem.. dia just talking rubbish don't disturb my head he is in the living room right now about to have eba and ogbono soup let dem keep the saving themselves he is ill and hearty. although this message really sounds somehow but i really hope that this man is not dead i really hope that he is still alive. and i wonder what people stand to gain by sharing such rumours sharing the rumours of the deaths of peoples loved ones people's fathers people's husbands its really sad but i hope that this man is not dead hes 79 years old and although the recent video of him shows that hes sick and he wasnt looking healthy in the video but hes an old man so hes very much expected well i wish the family the strength to overcome whatever this is thank you for watching.